Chelsea asong hin pen armung chejeng padu pondo armung chejeng padu te pi alang itum DC fan memorandum pidang lo memorandum pidera pi nange barahut jai kathar president ipi Chelsea alang li la kerangke tumhan kangcek kejong bongo senapu ki ir lan parta nang tumhan masih nang toilo masih poisa nang pilo poisa nang tipisi nang tum nang dunbo lason aku thak nilitum di fu press club lapen digital media union of Karmengwang hinten muran ningduk cepak lang lapen laso asai phate nilitum very unfortunate si tudaming tum alam mangi lason hello GI Kathar inut IS retired pusi kici pulo kaita lapuson pulo tangte alang li media tumpan lapuson childish lason behave nang dia polo ek nomor bange dui nomor bangke alang li kwan michur sema badak si klang daklo athe alang li GI Kathar arta non 74 lo lan arta hut pulo tangte munit ki arta ulo pulo tangte apyong kematha ta thekong apyong kematha ta ong nai polo sta alang li non kematha bangke immature de lasi he's a immature political leader mature kali lang nong ta as a mature political leader pusante reporter karju huke alang li aning chite de nai polo athe reporter akun ke kalili ka lang parliament par lulu ta acquisition artwek polo sida alang li ladak aning chi nang ne ke alang li diplomatically si thak nai polo alang li jong si inu mature politician pusante besarlam inu reporter adulo nang li tum aprang ke 62 si ke hang gongke kupia posi itu mesti hang rong lu tangte alang li aning chinang ni mati alang li thak nai bangke itu ke hini tang hang po hini hang lote san long upo isung gadu weta ring dok ini dulong pike bulasong le thak ta chok mati alang le aning chinang ne lapen bongo sena po alam ta litung reporter inut phan sim tisuk osarim tisuk alang li phan kangche ke ther ke jong bongo sena batai ke baki pugila bangke chokche athe non ilitum Karmenglong theklong lo isia party jong si isia party phan bongo sena pulote halas tum ta chechakte halas tum ta nang si bongo sena puji non ke media tum hada aku bongo sena pu irtuel lasi non ahok pera bongo sena ke hala tuma phan bang ilitum konden de nepta de police thana long ka case pidam de hala tum bang nong le bang ani karong si ari ki sar develop lumini ati ili tumang bong si bongo sena puci pucot ke alang litum hange bongo sena vek phangge litum thang da pupe condemn de aja je nasi langnam et buloti in penge nek me mejo lasi ili tu media tum bangke news kipi print media long tame news ke baklang pulo tangte partiality litum claim madu asong noi madu political party no litum paklang kon etiti litum partiality and it lapen itu media tum social service asong lo litum service ki pameka kaita lahelo litum dharmo lo lamake news pangrumpo ilitum paklang pipo rat phan athain upon po jongsi reporter tum karju opposition alang thak paka ke pulangte laso alang i kema thalam kosonsi hu ratong te pali dam thek lasi nilipuji je kathar inu hokpet kachesong apin po kalilang hokpet kachesong apin po alidar pulutangte alang li ek number bang patience do nei dhorjo pohormu bang ningche pading pohormu do nei nge dui number bang ke men alang li ning thi the de nei ining thi du plangte matu ta ning thi du ta hala bang che control nai kaita lahilo isi ahokpet alidar quality lo kasi alang li lahaya quality avidet bulurangte rat khan to somsi kechari ponji maili tum kadu weta la bang chini lo si tumi laso incident apu thak il tu product pen pinrem ponlo lapen mo phita lason media tumhan kelang rob ke jong tap lahai kam tiksem se de phan li alang li phan pachini glo lapen alang li media tumhan dia cho hangwek nei chang he pulu dangte ni tumke
media him ben alang li phan boycott ko alang li de ya to hang hiti ke lapen kitang tang alam ke ajaja dulu po phisita non ki bang jiar ni bang ke CM ake hai Dr. Tuliram Rohang no jai kathar no ba Congress amunit bidasing rong pinot lason media phandong se alang li tum ke tek tuliram ke nilin ke chechak chelu we will not tolerate asi katwai pha political leader tumphan chong tumphan anda tuning rilo je muafi lil tu media phan lason nang lang robri athe dili tumta isi lage nil tuma dharma lo nil tungke selflessly si service bibom lo asi nil tungke madu asong madu political arbita dunde asi nili tumphan lason mo pita nang behave pamika tu asi nili katwe political party tumphan aku tuning ri tulo ya alang litum mo apita lason asai kiding de tiap lang de lo